agpakata akon. Saan? Di nakpanawan biyag ko. Biyagan nakatoy ayat ko. Dimtangan ti kanito. Salwadam ko matiibatik at anda ti ayat ko. Palumpusan na kon. Saan? Saan biyag ko? Saan? Awanan. Aywanan nakakumati, Apo. Balunem to'y ayat ko. Sa dino man ti ayan mo. Naimbag nga orasyo patpat gan mi ngagdagdangag. May sama na nasurat tintay na awat kan luktan. Dito'y drama tayo, Ari Cuerdos de la Vida. Dito ay nagsurat kat kayat naman ti aglinga ditinaga na Tintin, Manipod Bantay, Ilocosur. Kat kastoy man ti surat ni Tintin. Dear Tia Sofia, sakbay ti amin kablaawan kayo man itinagasat ngal daw dita Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Kastamatan dita Bombo Radio. May saa kadagiti na ayat amang tartarabay kadagiti amin a drama yo. Kat daytoy man Recuerdos de la Vida ti pag-ayat ko launay adangdanggan. Napintas man daytoy taiso tinakpakangagan kadagiti pakasarita ni ti biag dagiti padak nga agdangdangag. Gagangay pakasaritaan ti maysa abalasang nga ina daytoy pakasaritaan ti biag ko nga inak ibinglay kada kayo. Napanunod ko nga surat ti pakasaritaan ti biag ko tabareng mapili umat nga ornosan kat maidrama matan iti radyo. Ilingad dakla ko man itinagan at Tintin. Sakbay nga graduara kidi iti kolehyo, nagsikugak. Tidakas na sa anak nga intungpal ti lalaki ang nagtalkak. No apay anak unak ti kastoy, isuman tinak binsa-binsaan dito'y surat ko. Kastoy man ti Ruki ti amin, Tia Sofia. Saan mat analabas kat kumaday ta anak ko? Kalpasan ti graduation mo kuma. Agsapul ka pa iti trabaho. Bakawanan ta kumananang. Nga nailawan ako. Ayan, tinakasikugkan ka. Dahil nga ti parikot nanang. Tasipod na ibagak nga ginawak. Sana na nagpagpakita kanya. Ay, saan ka la nagpampanunot? Ay, saan ko nga mo? Nanya timako na ni tatang mo no maamuan na daytoy. Bakawanan ta kumananang. Oray kat graduation may mutin. Wan, ngam unayan. Ay, tidakas na ita. Agpas nga ka, abalasang. Mala, masapul amamuan daytoy ni tatang mo. Katnoan niya ti aramidan na kan ka. Saan ko nga mo? Isaganam ti bagay. Anya? Nagpasikog ka di ka pa'y nagkasar? Nailawan kami ka ni Johnny, tat. Ay, ayabam dahi alalaki ta kasarita, ha? Day tangarod ti parikot. Sipod na amuan na masikugak. Sana na nagpagpakita. Anya? Kasla nagpukaw matan nga aso. Kahit kasanupay nga itaday ta. Di ba'y aga nagkaabalasang?
Bakawanan na ka matatang. Ti amo kat napudnoy ti Karina. Ay, saus. Amaw. Ado ti kare nga itayab ti kale. Ken saan ka abas ta agtalag itan ta ado ti duldog. Kasano nga rudan lakay. Ay, kahit anya pa'y ngay. Saan mo't amabalin a paragrag. Ken kabilag ta amangan numaragrag ti sikugna. Ngala, nasaya at launay, ta saan mo asinaktan ti anak ta. Masya naklakit nga rod ken kuana. Ay katipas ngay na ah. Anya nga rod ti mabalin at daditan. Huwag lakay. Anya nga rod. Sa nabali, ta nakaturpos mo't iti panagadal na. At dayaplay na, tapno ada pangbiag na iti anak na. Nanang, ibatik pailaan kada kayo ni baby. Itangamin ti panangrugik iti trabaho. Saan ka amadanagan, anak? Saya atem ti trabaho. Tabarang maayatandakan ka iti opisina yaw. Wen nanang, say-saya atak ti trabaho, tapno agbayagak ijay. Para amin daytoy iti anak ko. Saan ka kumaamaupay, anak ko? Uray na kadado ti mangmangag mo nga ibagbaga dagiti tatao. Awanin kanyak dagijay nanang. Saan mo't nga isuda ti mangmangtad iti kanag? Anak, Itapay ayang adda daytoy nag-cute nga inspirasyon ko. maragsakan aken ka, anak ko. Tauray saan nakaatinakderan ti nakasikugken ka. Timakder kalata iti bukod mo asaka. Husdon ti panagsangsangit ko gapo iti dayja lalaki nanang. Ti sangwa kita, ket ti biag mi nga gina. Ay, wun. Ket agyaman akmat iti suportayo kanyak nga oray nagbidutak nanang. Empaayan kayo iti pakaibabainan nyo. Gapo iti panagpas ngay ko balasang. Anya nga rod ngay, anak ko. Saan mo't amabalin, abaybay anda ka. Da kayo, iti anak mo. Day talaunay ti pagyamyamanak ta. Da kayo anak anos, ken man nakaawat adadakil ko. Si kagamya kabarbaro nga staff. Asyak ni Ray. Naghapdaya kita so nga wala kiti niya mamuda ka. Isumat lagayam nga itakalanga makita, sir. Rilatan tiyawag mo kanya. Na formal launay ti sir. Christina tinagan ko ngam awagan taklatan iti Tintin ta isut birngas ko. Nice meeting you, Tintin. Sapay la ko ma, tagkin naawatan ta dito eh. Kastamot ken ka, sa anak mo ta napili iti kadwa tao. Nasayahat nga rin no, kasta. Dagiya nga min nag-resign ng empleyado dito kaya sinublatam. Nusa naman nagbabain, nasuplada da. Kasta ka di? Naimbag tabi nagaandak. Tako na iti kaaduan, nga ada ka no iti supsuplada. Ay, san ka di? Joke ko lang. Narabag ka, magustuak. Naangawak ngamin, sir. Saan ko akayat tay nang kami suot ako nada. Good. Ngam no oras ti trabaho. Sabali ti oras ti rin nabak. Agpayso ang nagbidutak tiya Sofia.
Ngam pagyamanak launay, dagiti naganak kanyak, tanaawatan kan napakawandak. Nagpasngayak nga ron abalasang, ngam saan ko ang nagbabawyan, taipat patid ko launay ti anak ko. Nakastril ka nga ron iti trabaho, gapo ta addamet na turpos ko. Sa anak anarigatan anakastril iti trabaho dito'y syudad ti Vigan. Kat kastoy man nagiti si Maruno pa ay paspasamak. Till the end. Ay, kumusta ngay matitrabaho, anak? Okay mo, tatang. Nasisingpot dagiti katrabahuak. Nasayat nga rod no kasta. Dandani may sabulan mumutan ijay. O nga tang. Nagpartakter daw ay kaano lang, hindi nang rugiak nagtrabaho. Basta saya atam. Magunod mon tulata dagiti arapaap mau. Uwen tatang. Agyaman taman nakaawat kayo unay ka ni nanang. Ay na, anyang ay nga rod kat anak da ka. Naisagmak ka lang nga rodan kat alangan mat abaybay ang dakapay. No sa bali lang siguro naganak. Amangan no inlaksid dakon. Saan ang mapasamak ken kadayta, anak? Oray pa'y numamin ano ka nga agbid daw. Saan nga agbalew ti panangipatagmakin ka kinanang mau. Tandaanam dayta. Ni tatang mo't. Eh, Makasangit akman nga tan. Anya nga itinten. At dati damag mo na di nakasikogken ka. Dumawat ka mo ta. Iti para sustento ti anak mo. Saan ko na pampanunutan da dyan, ti? Kan adamot na talgad at trabaho, kapangalak iti gastuset para iti anak ko. Ay, dayta nga minti kung kunak ka dagiti babalasang itan. Saan da pa'y unay nga amo dagiti lalaki. Alay, dalatan ti amin. Anyamanan, ti ibagbagam di ta kaanakam, Lina. Oh, damdamagak lang. Ti may panggap ti nakasikogken ko ana. Ay, saan mo kuman abibiyangan, ti may panggap di ta. Naglukay kayo nga minkat kinitinte. Iso nagbali na kasta. Balasang nga ina. Ay, nagsao ti awan arame, dagiti anak na. Ay, tinten, sumrakan iti trabaho, tama nga numaladaw ka. Siya kon ti makaamo dito'y ikit mo ama nagdilaw. Dayta ti madiken ka manang. Kanunungam launay ti anak mo nga oray naglawag ang nagbasol. Hustonan! Kaslangawan aramid dagiti anak mo. Katsi ka, saan ka di anaganak mo't abalasang ti inaunam? Nang, gusto ko man daytan. Agriri kayo man ang nagkabsa. Ay, di naklapdan. Naimbagkan ka ata nakaturpos ka. Ti anak na ngayon. Mala, pumanaw kan Lina, no dagitamot lang ti bagbagam. Biyangam kumala ang ti biyag mo, saan kat ati biyag ti sa balay. Congrats, Tintin. Agasem, after 6 months laeng, naipromote ka adagosan ka supervisor. Nagbunga mo't lang tibanog mo kan sakripisyo, miti trabaho. Saan ko aninamnama da ito'y Ray? Nakigtutak laangan. Idi, imbaga kanyak ni boss asyak gayam ti impromote da. Rumbang laeng, tanagagat, kan nalaing ka amakilangan. Iso ano at darumbang maipromote, siga dayta. Ay, hagyaman na ka talaga iti dayto yung oportunidad. Lalaing pa, ino sumaruno. Barang may promote kan tupay. Kat nangat nga aton ti posisyon mo gamsyak. Ay na, lumapasamak to dayta. Agyaman ngam ita, kontento ak iti dayto yung promotion. Apo, naghambal ka madlao na yun. Apresyar klaunay dayta.
Ay, anya ko maangay. Da kayo man doon niya tinagsalitaan yung agina. Kuna namat nga, ag Thanksgiving tayo. Ay, kaya diso Sige, agparti tayo iti kaldeng kan native amanaw. Ay, nagsaya atan. Kan awisam dagiti kakabsat mau. Hanya? Uray kasya iti inararamid, wano imbagbagada kintintin, ay lipatan tayon. Awan matkit din kanyak dagijay. Nang runa tako na ni Tintin. San tayo nga ikaskasaw dagijay. Mait, uray kasya iti inaramid, kan imbagbagada kunakmanen, awan kas iti napakumbaba. Wan, husto ka. Mala, sige. Daing nakman kita antay pastor ko akaldeng ta isang putkon dito'y balay. Hindi ay nagadun ti sagana yung manang. Anyat okasyon? Ag Thanksgiving ka no ti kaanak ka. At kahit agyaman na taimay kayaw. Ay katun. Narigat ti mang pabain o nagkadkad iti grasya. Ay, pudno dayta. Anya aya ti pagyamanan ni Tintin. Naipromote ka noon ka supervisor. Ay, kasta aya. Ay, sabagay, masirib ti kaanakak. Ken nakita da ka no ti kinagagat na, ken kinasaya at na makikadwa kadagiti kakadwa na. Dakkel ti kaasi ti apo kanyak, ta sa anak pa'y anagbayag iti trabaho na ipromote akon siya Sofia. Isu asinaysayat ko pa'y tinagtrabaho. Naglabas dagiti aldaw, kat adasaan ko aninamnama. Impagarup ko iti damo, no kas may sana singad lang agayam, ti kinadagkat ni Ray kanyak. Ngam saan gayam, takastoy man dagiti simmaruno apasamak. In love with you till the end. But times change. Apay ngay nawis na pituigit ti baybay, Ray. Anya ka diti ko naman napatig ngay bagam kanya. Pakawanan ako, ma. Saan mo ko mga ipapan a kinadursok da ito eh? Saan ka amawatan? Hindi pala mo ang nagkita ta. Kinama mo ka. At dan ni dumduma ang nariknak para kin ka. Ray? Pakawanan ako, ma. Ray, sana basol ti panangibkas itirik na. Angam, sigurado ka kaditi dayta? Uwan, Nga oray, adda na palabas ko? Anaga na kakabalasang? amo kasan mo ang nagayatan, di pa nagpasangay mo abalasang. Kaputalino ko nakalaan ti ama tiyanak mo. Maipatig mo nga tati anak ko. Uwan, ibilang ko kaspudpud ng anak ko. Saan to nga tang nagbalin nga al-alyaken ka? Tinapalawas ko, Ray. Ikarik, ket tapno mapanagdekak anapun no aki ti pagpagak. Agkasarta adakos, ket duwata amang patanol iti anak mo. Kandagitin to agbalin nga anak ta. Okay. Ikanak ko maitinaan-anay a panawan ko. Amang tiriting itiriknak. Panagkitak ken kakat. Saan ka narikat ngayatan, Ray? Saan ko na kaya ti agbitot, nanang? Ngam, adamat riknam kenkwana. Saan ko nga idibak, nanang?
Bayat ti panaglabas ti aldaw panagkadwami. Nakitak ti kinasingpot ni Ray. Nasaya ata. Wala nang mariknak mutkit di anapod no iti panggap na ngam. Tsaka mo, ada pa nagaripapakon. Ala, siguradwam winopen kang tarik nam anak. Wala nang italaang ang mautob ko. Adi rumbang nga intalek kulatan ti amin ko iti awanan pain. Ken manangal lilaw a lalaki. Nasaya at lauday, no kastaitan ti makunana. Nagnakam ka po iti napagteng na. Kasta ti tao, bakit? Maliksyon pa'y nga umuna, sakbay ama kaamires ka nagnakam. Natural sanday ta iti tao lakay. Ang bala, tinapatag kat amun ang aramidan na, ken saanin nga agdardarasudos, ta amangan no mailawan manan. Isumot ti kunana. Barang no saan tumutan amaylawan manan. Kat manayunan ti anak na nga awan mabangunan na nga ama. Awan rumbang nga pagnanaga nyo, tata, nana. Sana kakasiti mo na ken lalaki anang loko kinitintin. Ay, saan bin akayat ama ulit ti panakaalilaw na, sir? Ken sigurado ka kade amaawat mo ti anak na. Saan mimot akayat nga agsagaban to ti apo ko may. Ikarik, nana. Ibilang kunto kas pudpud no nga anak ko. Ay, nasaya at laag no kasta. Saan matkit di nga amin kat naulpit iti sumanda. Pagyamanan me, numaawat mo ti apo ko me, kat ibilang mo kaspod no nga anak ang nagtaod ken ka. Saan nyo apagdanagan day tanana, tata? Taasino man, pinuan yaman ang napatagkan tintin, kat napatagmatan kanya. Agyaman kami ken ka, Barok. Sige. Pagsaritaan nyo nga rod anasaya at kintintinday ta. No makaikadeng kayon nga kasar, ibagayo laang. Saan ada kami tilapad? Naragsak ka kadimat lang, honey. Siyempre mo ta, abay kiti na saan. San lang nga ka? San kumot ang mailadawan ti kinaragsak ko? Nang nangruna kanyak, Ray. Tasaan ko anam namaan. Nga itilaksid tinapait na napasamak kanyak. Kat dumteng pa'y tikastoy kanyak. Amin na papasamak. Naitudi. Kat dumteng aditay namnamaan. Kinura siya. Tiyam mo kat aglaklakaya ko na baro. Nagkasar kami nga rod kani Ray tia Sofia. Kat pulos adyak ni namnama, adumteng kanyak, daytoy. Kalpasan tinakalidliday anapasarak, idi tinalikodan nak ti imuna alalaki, anang italka kiti amin ko. Tingarod anak ko, ti ibilang ko ari kwerdo, amang ipalpalagip, iti naglabas apaset ti biyag ko. Kastamat nga ibilang ko ari kwerdo, tiladawan mi anagkalay sa kinire. Alakastan, tia Sofia, agyaman unay iti anosyo anang idrama, iti surat ko. Tuy pagayam yo, Tintin, Tibantay, Ilocos Sur. dreams
somewhere. Kasta ti biyag pagayam ko. Adu ti panubok adumteng iti biyag ti tao. Kat san tayo kuma asumuko. Tay ko na dangarodan, aginggat si bibiyag ti may nga tao. At dalat tanamnama, amang gunod, iti anyaman nga arapaap. Ikamang tayo kanya Apo Diyos ti anyaman, a plano tayo iti biyag. Alakastan pagayam tintin, agyaman kami itin ka pa nagsurat, dito'y drama tayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan, tinay drama surat ni pagayam tintin. Dito'y drama tayo, Recuerdos de la Vida. Ti surat ni Tintin kat inurnos ni Lubimin Aquino Sr. Itimat direksyon, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions. Isagsagot mo't kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!